Aspeta che vien, parché... Sì, parché però ti vien mal de vista, eh. Mi sono messo la felpa perché ossigeno d'aria. Allora andiamo là. Io ora sto bene con la felpa, voi non lo so. C'è freddo, perché anziani, perché sto correndo, capito? Devo guardare live, Spike TV live. Dai!